Tere hommikust, ma seda veel praegu siin filmin, siis esimese poolfinaali tulemusi me ei tea, aga ilmselt saame teada varsti montaaži käigus ja mina valisin, et esimeses poolfinaalis saavad edasi. Olli 100%, Peetveter 100%, saab edasi Jaanek, Merlin, Anett ja Fredi. Ja ma panin täppi. Täpselt nelja lauluga Merlin vedas alt, kuigi ma peaaegu koolisin Andreast, nii et... Ma olen rahul. Esimesest poolfinaalist said minu arvates edasi just need lauljad Kav, Andreas, Olli, Peetveters, Mia. Ja ma panin täppi viies laulust täpselt kolm. Aga pikka juttu pole, hakkame analüüsima Eesti laulu teise poolfinaali laule. Liigume jällegist esinemise järjekorras ja paneme neile punktid siis viie punkti skaalal. Ja alustame esimese looga, milleks on siis Inger Awaiting You. Kirjutasid Inger ja Sofia Liis Liiv ja produ Oliver Rosa. Taking time, moving side by side with myself and the new arrival. No nagu me videost nägime, siis ta on kuskil Mustaka või Lasnamäe vanas panelkas ja seal liftis, lift oli väga hõivatud nende õhupallide poolt ja nüüd kujutage ette, nüüd mingi vana vene babuila tuleb sinna sisse ja vaatab nüüd mingi tšus huinja, blee. Aga ega tegelikult siin nagu väga, väga midagi otselt kobiseda polegi, sest et lugu on väga hästi üles ehitatud, väga hästi produtud, väga hästi miksitud, selline klassik võibolla nagu pop laul ja see on väga mõnusa vaibiga ja väga, väga hea vaibiga laul ja pärast teda, kui ma seda lugu kuulen, mulle lihtsalt nii fucking hea tuju. Aga ainuke koht võibolla, mis mind häiri sellisel refrääni lõpupoole, see väike vahe jupike, mis võibolla oleks saanud mingisuguse teise soundiga teha. Ja tore on näha, et Inger on sellest ukuleele faasist edasi liikunud ja nüüd ta on nagu, vähemalt tundub, et ta on sellise oma soundi üles leidnud. Aga ma ei oska väga midagi ennustada otseselt. Võibolla laul on selline, mis võibolla Eesti laulu jaoks jääb siukseks meh. Nagu, et ei ole nagu nii eriline, et täitsa sinna lõpuni välja minna, aga otseselt see ei olegi vaata kunagi eesmärk. Et paljud saadavadki nagu lihtsalt sinna lugus, et lihtsalt kas olla pildis või oma, ma ei ta, lugu presenteerida. Et selle looga võibolla on see probleem. Ja samas, me veel varsti kuuleme, mis meid veel ees ootab, aga praegu, ma ütleks, kuna on tõesti selline hea laul, ma ütleks 4/5. Tore video, tore laul, Inger teeb alati toredalt, kui ta teeb, ja 3/5. Teine laul, Linalak, Bonzo ja Aeg. Sõnade muusika Liina Zimmeri poolt ja produktsioon Jaagub Jürgel. Vaatan kaugelt, oled ilus, vaatan lähedalt siin. Iga hetk, kui mõtlen sinust, muutub soojaks kõik mu sees. Aega tagasi keerata ei saa. Ma ei tea, kuidas teil, aga mul oli esimesest lausest, esimesest viisijupist kohe külmavärinud. Nagu see Bonzo, see mahe tämber lihtsalt pani kohe mind kuulama, ma tahan teada, mis sealt loost nagu edasi saab ja üleüldse selline loo kergus ja selline lihtsus, see oli lihtsalt nagu imeline minu jaoks. Et vahepeal piisabki sellist minimalistlikust stiilist, et lihtsalt see loo sõnum edasi anda. See video ise oli võibolla mingi hetke natuke veider, ma ei saanud aru, mis hõõrutamine seal nagu oli, et ma ei tea, mis nende vahel toimub. Et see oli võibolla siuke natuke... Aga laul ise oli täiesti fantastiline. Üks asi, mis mulle väga meeldis, on see, kui refräänis tuli natuke akordide vahetus, mis jälle lisas loole väga palju juurde. Ja see on lihtsalt nii underrated laul, nagu päriselt. Mul olid põhimõtteliselt terve aeg külma värinad. Ja ma olen nagu positiivselt üllatunud. Ja kuna lugu ongi ise hästi selline minimalistlik, et nagu siin ei olegi väga, väga palju midagi kritiseerida. See on väga, noh, väga ei toimu, pigem on see meloodia on see, mis seal loeb aina. Ja muud nagu mul vist ei olegi öelda. Tõesti, mulle väga meeldis see laul lambist. Ja minu jaoks oli see... 5/5. Selles mõttes, et ma loodan, et see on tema naine, aga eesti keeles on alati ilus muusikat kuulata. Mulle nagu meeldis, aga ma nüüd ei tea, kas see on päris Eesti laulu laul, mis võiks minna Eurovisioonile, aga lihtsalt, et oma muusikat näidata ja oma tegemisi inimestele näidata. Absoluutselt. Mulle meeldib. Teeme nii, et siuke 3/5. Kolmas laul, Meelik
tuju. Muusika ja sõnad Andres Kõpper, Martin Peterman, Meelik Samel, Rain Parve. Piri minema ma koju, aga läksin hoopis poodi. See piisin pakiga noomi, su silmis soov ning kõrval koos on moodi. Sinna poole liikumine sujub, sest me mõlema olen tuju. Sest et me olime palju. No, ta on selline hästi X-asi ja mulle meeldib, et see ongi X-asi. Tempokas laul, hidraad, trummid, kõik asjad on olemas, konkreetne ref oli olemas ja samuti seal on üks laulu osa, mis jääb ilmselt väga paljudel meelde, see Do you know what I mean? Do you, do you know what I mean? Do you, do you, do you know what I mean? What do you mean? Ja lõpuks see sõnade mäng, tuju, tuju, et see oli ka päris lõbus, aga... Midagi nagu jääb puudu. Midagi jääb nagu puudu minu jaoks. Ei ole jälle võib-olla täpselt selline Eesti laulu materjal, mis võiks nagu kaugele jõuda. Ja jälle ma rõhutan seda, et see ei olegi tihti peale väga oluline. Aga mulle lihtsalt isiklikult, mulle siuke stiil meeldib, mulle läks peale. Eesti laulu kontekstis võib-olla ei sobi. Aga lõppude lõpuks, ma arvan, minu hinnanguks jääb natuke nõrgem 4/5. Täpselt siuke mõnus põksumise laul ja eestikeelne. Nagu ma juba varasemalt ütlesin, eesti keel on ilus keel ja eesti keeles muusikat kuulata on veel toredam. Jällegi, ei tea, kas on päris eesti keele lugu. Ei teagi, kas on päris eesti laulu lugu. Sellegi poolest panen siuke 3.5. Neljas laul Elisa Bad Philosophy kirjutasid Alex Guinea, Anne Gudrun Michelson, Elisa Kolk, Stig Rästa ja Vallo Kikas ja produ on Stig Rästa ja Vallo Kikase poolt. No siin on mindud nagu ka eelmises videos oli Michael Online, siin on mindud sellise 80-ndate tänapäevast stiilide miksiga ja no üldse pigem on selline tunne, et siin on lihtsalt võetud mingi Ava Maxi mingisugune lugu referentsiks ja lihtsalt põhimõtteliselt selle järgi üles ehitatud. Isegi nagu hääle intonatsioon on praktiliselt täpselt sama. Okei, ma nüüd kuulasin... See ongi täpselt sama. No ref on vist ainuke enam vähem asi siin laulus. Siin on mindud seda viisi, et siis sul on nagu küsimus-vastus stiil. Või no vähem mina nimetan seda aine. Sul on nagu üks osa, mis nii-öelda küsib. Ja teine on vastus. Ja laulu kirjutamisel ongi see on alati selline hea meetod, kuidas võib-olla meloodiaid ja selliseid käike nagu üles ehitada, eriti refräänis, kus sa oledki küsidki ja siis sa vastad selle meloodia jupiga, kui te said aru, mis ma mõtlesin. Aga no, muus osas, no mitte midagi meelde jäänud. Selles mõttes, et kuulad seda laulu, sul läheb tähelepanu kuskile mujale, kuidagi nagu väga, väga hingetu on see asi ja lõppude lõpuks jäi selline mulje, et näed, siin on sitaks koini, tehke mingi fucking asi. Ja terve tiim oligi nagu mingi, noh, pohvi, teeme siis mingisuguse asja. Ja nagu siin on nagu naljaks, et siin on taga mingisugused, ma ei tea, mis nimendad on, ilmselt nagu mingid asjapulgad kuskil aine. Ja pluss on meil kaks, noh, Eesti top muusike nimes Tiigi ja Valla, nii et see nagu kind of eeldad, et võiks nagu selline hästi võimas laul tulla, mis päriselt konkureerib siis selle võidu nimel ja Elisa kindlasti tahab võita, sest mis ta muidu seal mingi kolmas või neljas kord osaleb, et ta kindlasti tahab võita, aga no sellel loo puhul ma arvan, see on päriselt üks halvemaid laule, mis võibolla Stigi ja Vallo repertuaaris on päriselt. Ja lõpus oli seal põhimõtteliselt 20 sekundit tühja seda spacei.
mis on Eesti laulu jaoks tegelikult alati selline väga, väga riski, et kuidas sa seda nagu siis lavashowl täidad, et kas sa teed selle mingi klassik, mingi koreo sinna, aga 20 sekundit siikust ilma meloodiata vaikust on väga suur osa arvestada seda, et lugu on 3 minutit ka, et see nagu, see on väga, väga riski move ja väga suur küsimärk. Aga lõppude lõpuks, ma olen väga pettunud. Võibolla on see, et kui sa ootad nii palju nagu sellest artistist, sellest loost ja kui see ei vasta sinu selle expectationiga, siis ongi kuidagi väga suur pettumus. Nii et ma ütlen siin, et 3-5. Tundub, et ikkagi minu talupoja mõistus ja hinnang oskus hinnata muusikat. Loodetavasti peab paika vaieldamatult senimaani, siis vaadates ka esimest poolfinaali. Võiks öelda, et halvim lugu on elus kuuldud hullemaid, aga minule nagu ütleme, et raadios väga ei jaksaks kuulata, annan 2.5. Viies laul Robin Juhkental, Kurbuse matused. Sõnade viis Robin Juhkental ja produ Jarek Kasar ja Robin Juhkental. Täna on päevas nii selge, kurutad midagi pole. Ma enam ei oota, et tule täna on kurbuse matuse ja ma enam ütki pisarat ei vala. See on jälle selline unikaalne asi, kui võib niimoodi öelda, et me ilmselt ei ole seda väga palju kuulnud sellist stiili ja võibolla see, et me ei ole seda kuulnud, tekitabki rohkem seda põnevust, et et mis siin nagu loost toimuma hakkab. Ja see ongi see põhjus, miks sa võibolla kuuladki selle laulu lõpuni ära, aga võibolla ma ütleks, et see on isegi natuke liiga unikaalne, vähemalt minu maitse jaoks ja ma arvan, et väga palju tegelikult kuulajate jaoks, et see võibki lihtsalt olla see, et nagu, et okei, see on veider. Ma ei viitsi. Seal on nagu otseselt nii palju nagu millest kinni haarata. See ei jää kuidagi meelde. Mingisugune veider sünt on seal taga, mis mind tegelikult väga, väga häiris. Aga no kindlasti seal oli mingisugune selline sõnum, mida siis Robin võibolla tahtis edasi öelda, edasi kanda. Siuke veits mingi võibolla, ma ei tea, personaalsest elust midagi. Aga ma arvan, et inimesed ei suuda sellega releitida. See on niisugune keeruline laul on sõnu. Liiga keeruline isegi ma ütleks. Siin kohal ma tahaks öelda indeks 2-5, aga kuna see ongi selline unikaalne asi, millel on, ma loodan, mingisugune sügavam tähendus, siis ma lihtsalt panen sellele 3-5. Tore! Aga mina ütlen, et raadiokuulajana, no ütleme nii, et kui ma olen ikkagi Sky Plusi ja MyHitsi tarbija näiteks, siis ma ütlen, et ka no, minu arvates ei ole võibolla päris see, aga 2.5. Kuues lugu ML So Good At What You Do kirjutasid Stefan Airapetian, Kevin Niglas, Andreas Poom, Hugo Martin Maasikas ja Stig Rästa ja produ on Kevin Niglase poolt. I've been on the road for way too long. I've been singing every single song. I don't miss you. I don't wanna be with you. No, Merilil on täiesti imeline tämber. Ma mäletan, et ta oli üks esimese, kus juures, kes tegi minuga neid kavereid, kui ma neid omal ajal tegin. Ja juba siis, kui ta saats mulle mingisuguse demo, kui ta tahtis mulle lugu teha, ma lihtsalt kuulasin seda ja ma olin mingi wow, et meil ei ole Eestis sellise tämbriga lauli, et see nagu veits sükke mingi halse mingi sükke stiil või sükke tämber veits. Et see nagu eriline, see jääb kohe kõrva. Ja no üleüldse, see on selline klassik pop lugu, kindlasti see on selline raadiot ja Spotify lemmik ja ilmselgelt meie Sky Plus top 40 kõige usinama kuulaja Robin Valtingu lemmik, aga võib olla selline üldine komplekt Eesti laulu jaoks jääb natuke lahjaks, et produ küll nagu lõpus arenes ja arenes, aga meloodia poole pealt ja nagu viisi poole pealt see lihtsalt jäi kuidagi nagu samale lainele. Kui oleks refrääni kuidagi nagu siis eristunud sellest salmist, siis oleks võibolla kuidagi, sul käib niimoodi, aga praegu kõik ref ja salm olid põhimõtteliselt täpselt samal pulgal ja üleüldse jäi selliseks nagu võibolla liialt
põksumiseks. Ja mis ei ole tegelikult nagu üldse halb, sest ma ise tegelikult, kui ma ei tea, kuskil toimetan, siis ma noh, panengi umbes samasugused laulud peale, see ongi siuke tore põksumine. Aga Eesti laulu osas ma arvan, et ma arvan, et jääb midagi puudu, jääb lahjaks veid. Aga ikkagi, kuna tegu on hea lauluga ja lihtsalt Merilise eriline tämber, eriline hääl annab nii palju selle loole juurde, siis minu hinnanguks jääb 4-5. Mõnuse vaibiga, selles mõttes sa saad õhtuti seda autoga ringi näiteks ja siis kui tuleb, absoluutselt raadiost kuulen. Ütleme nii, et ikkagi siuke 3-5. Seitsmendaks on meil viiralt looga Salalik, muusika ja sõnad Martin Saaremägi ja Vahur Krautmann. Järjekordne selline rocki stiilis lugu, natuke aeglasem küll, mis me esimesest poolfinaalist kuulsime ja rohkem sellise võibolla USA sellise mingi lõunapoolse rocki stiiliga mingi vibe. Ne. Mulle väga meeldis see algus, kus oli siis vokaalile selline eriline efekt pandud, ne, seal on no, distortionis, low cut ja kohe, kui sa seda esimesest noodist kuuled, siis jällegi paneb siin kuulama seda lugu. Ja eriti meeldis see lõpp, kus oli selline kaasalaulmiskoht jällegi. Kõrvet, need rockivennad saavad aru, kuidas lugusid kirjutada. Ja no ma ütlen aas prop sellele vennale, kes seal lõpus sinna merre jalutas detsembri kuul. Niimoodi ta ei teinud teist näguga. Refis oli jälle kasutatud selline küsimus-vastustiilis meetodid, nagu ma enne ka rääkisin, mis mulle väga meeldis. Üleüldse ma arvan, selle looga on see case, et mulle pigem meeldis. Viiralt on ka juba, ma ei tea, mingisugune iga aasta käinud. Aga selles mõttes mulle lugu meeldis, aga lihtsalt ma tean. Ma olen suht kindel. Ma ei pea isegi montaaži ootama, ma ei pea seda esimest poolfinaali, ma tean, et Olli ja Peetveter saavad edasi. Ehk siis võrreldes nendega juba kolmas rocki stiilis lugu, siis see lihtsalt jääb paraku selles žanris kolmandale kohale. Ja arvestad seda fakti, siis see kuidagi nagu ei tekita minus enam sellist erilist emotsiooni. Seega lõplikuks hinnanguks jääb vähemalt 3-5. Kahjuks jällegi, mina olen suvaline raadiokuulaja ja mulle tundub, et peaks nagu päris mitu korda enne kuulema, et ikkagi võibolla nagu kummitama jääks, et siukest nagu salaali. Okei, no ühesõnaga, ma tahaks ikkagi panna sinna, ütleme, et kõik hästi palju kolme sinna on täna tulnud, seega ma paneks selle sinna 3-5. Kaheksas laul Sissi Lighthouse, kirjutatud Sissi poolt ja produ Karl-Ander Reismani poolt. Väga ilus ballaad ja see on vist esimene ballaad, mis me oleme siis nüüd tänavusel Eesti Laulu konkursil kuulnud. Me juba kõik teame, kui eriline hääl Sissil on ja kui hästi ta laval mõjub. Ja üks asi, mis ma Sissi kirjutatud laulude puhul, mis mulle väga meeldib, on see, et ta nagu reaals. Ma tean, et ta kirjutab reaalselt hingega neid asju. Kas või kui me tegime selle 2021 selle Time Law, siis ma mäletin, kuidas ta lihtsalt võttis nagu nii hingega seda taligi, et ma tahan kuidagi mingit sõnumit päriselt edasi anda. Kõik see, mis ta on kogenud, kõik need mõtted, mis tal on, ta paneb selle muusikasse kirja ja siis väljendab seda nagu meloodiliselt. Võibolla lihtsalt üks asi, mis selle loo puhul natuke kripeldama jäi, oli see, et ta oli võibolla natuke liiga keeruline, et hästi palju mingisuguseid laine, selliseid piireid käike ja kuidagi mul on raske nagu seda ise endal kaasa laulda. Ja üks asi veel, kuidas oleks võinud kasvata, see lugu kasvas on ju küll selle 3 minuti jooksul, aga lõpus oleks, mul on siuke tunne, oleks saanud veel suuremaks seda teha. Ja selle loo puhul oleks aidanud selline suur koor. Et eks, no, vaata, koori sa ei pea tegema, et sa võtake suure koori endale taha. Sa võid lihtsalt 2-3 inimesega selle ära teha ja see juba kõlab palju, palju suuremalt. Aga üldiselt väga, väga decent palaad. Midagi jääb puudu ja ma ei saa aru, mis see on. Ma ei saa aru, mis see on. Et kindlasti see jõuab väga kaugele. Ma arvan suht siuke top. No pigem isegi top 6, top 5 on. Aga sealt edasi ma ei näe, et see läheks nagu massidesse ja et see peaks Eurovisioonile minema. Aga minu hinnanguks jääb Sissile väga, väga tugev 4-5. See on nagu mingi välismaa moodi juba ja selles mõttes, et Sissi Lighthouse kerib mul küll ja ma ütleks, et 4-5. Üheksas lugu Carlos Ucareda Whiskey Won't Forget.
kirjutatud Carlo Zuccarada, Kevin Niglase ja Chris Robertsi poolt ja produ Kevin Niglase poolt. I wonder if sometimes I still cross your mind. Even though I know it's over, and even though I know you're no good. Country/pop stiilis lugu, mida ma isegi mäleta, et meil oleks Eesti laulul väga üldse kõlanud, seega võibolla on selline uus asi, mida rahvas saab ka kogeda. Ja ma tean üleüldse, kuidas Carlosele tegelikult ju meeldib selline country stiilis asjad ja tore on näha, et on seda nagu stiili ja seda rada pidi edasi läinud, et ta ei hakka mingit, ma ei tea, lambist mingit house bangerit tegema. Jälgis väga hea ülesehitus, esimeses refräänis ei anna nagu kõike ära, siis jälle korraks tõmbab tagasi ja siis lõpeb jälle väga suurelt. Kõik elementid on paigas, viimases refis oli see selline koorieffekt, millest ma enne rääkisin, see tegi jälle selle kolmanda refrääni väga, väga võimsaks. Ja võibolla minu kõige lemmikum osa sellest kogu loost oligi näiteks Bridge. See oli selline natuke teissugune ja korraks tõi sellest loost, tõi mind kuidagi kuskile teise kohta ja siis ma läksin jälle tagasi sellesse loosse, mis on väga hea vaheldus. Ja otsed vokaali esituse pärast ka ma arvan, et ei pea põdema, sest Carlos laulab väga hästi. Kuigi lugu on väga selline kõrge ja raske ja näiteks refrään on kogu aeg põhimõtteliselt keerleb ümber ühe noodi. Võibolla siin kohal on kõige olulisem see, et lava show liiga lahjaks ei jää. Nii et kui lava show ja live esitus on hea, siis minu meelest on ju väga, väga tugev kandidaat ja minu hinnanguks jääb 4/5. Vaibikas ja meeldib ja meeldib. Paneks 4/5 ja raadios kindlasti ära ei pane, kui tuleb väga, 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 väga tore laul. Ja lõpetuseks Alika Bridges, muusika ja sõnad Alika Wouter Hardy ja Nina Sampermansi poolt ja produ Wouter Hardy. Now I'm heading home to solid ground. Oi, kohe külmavärin on tõesti, no ei ole mitte midagi öelda. Õndade lugudega ongi lihtsalt see, sa paned selle käima ja see lihtsalt kohe hitib sind. Selle lool oli väga huvitav selline eelrefrään, kus ei olnud sõnu, vaid rohkem selline ümisemine, mida üldjoontes väga ei kasutata. Kohe on jälle tunda, et see on tehtud välisma produ poolt. Ja see ütleme niimoodi, et see produ ei ole kõige nõrgem, arvestades, et tegu on ikkagi Eurovisiooni võitja produga. Kui läks peale refrään, siis mul lambist tekis tunne, et ma istun kuskil Pariisi kohvikus, kus mul avaneb Eiffeli torni mingi vaade ja siis ma lihtsalt söön croissant ja joon kohvi ja mul oli nagu selline vibe. Ja samas üks asi, mis mulle meenutas, et see oli sellist La Valse d'Amélie stiilis selline klaveri käik. Ja võibolla see tekitabki minu sellist prantsuse mingisugust tunnet või sellist vaibi. Väga huvitav oli minu jaoks see, et refrään algas alt üles. Tavaliselt kui me läheme refrääni, siis on sul ikkagi kohe selline võimas noot ja siis sa kuskil seal selle võimsa noodi ümber mängid. Aga siit algas nagu just, et alt üles kõik noodid olid järjest ja võibolla esimese hetkega sa ei saagi aru, et tegu on refrääniga. Aga samas see, et klaver seal muutus, tulid mingisugused uued noodid, uued käigud, see nagu just tegi balanseeris ära selle, et nüüd ongi tegu refrääniga. Ja klaveri mängijana ma pean lihtsalt välja tooma, et kui ilus oli see klaveri käik, mis oli seal Bridge'i eelrefrääni lõpus. Üldiselt kogu ballaad tegelikult, kui me näiteks sissi oma kuulsime, seal oli selline algas rahulikus, läks üles, läks ta jälle korraks alla ja selle lõppes väga kõrgelt on ju, aga see ballaad üleüldse oli selline, et ta algas vaikselt ja lihtsalt liikus nagu niimoodi edasi. Et seal ei olnud sellised nagu sellised hüppeid ja lõppude lõpuks jõudiski sinna sellesse final kohta ära ja noh, ta lõppeski väga suurelt. Ja muidu me sellised asju väga ei kuule, et lihtsalt lugu läheb ja läheb ja läheb ja midagi nagu selge, et noh, ei toimu vahepeal, et lihtsalt areneb, et see võib olla selliseks
probleem , okei , mida , mida ma mähin , kuradi , see laul on nagunii finaalis , see on väga-väga hea laul . ei no me teame 100%, et ta oli ikka absoluutselt killib selle live esituses , et siin pole mitte ühtegi kahtlust ka . no aga üks häiriv asi , mis tegelikult selle video puhul on , ma räägin , video on suht savi lõppude lõpuks , aga lihtsalt see , et laul oli ju tehtud selle samuse venna poolt , kes Arcade'i Duncan Lawrence'i pool siis kirjutas ja kui me mäletame õigesti , siis Arcade'is oli see , see , kus ta seal vees ujus on ja nüüd siin on noh , täpselt sama rada pidi mindud , et see on võib-olla siuke , et noh , et oleks midagi , midagi muud teha , aga lõppude lõpuks see ka , ma räägin , video lõpp , noh , ei koti mitte kedagi . lõpuks on see , mis , milline laul on ja kuidas see saab esitatud laivis . aga lõppude lõpuks siin ei ole mitte midagi öelda , see on lihtsalt suurepärane lugu , suurepärane ballaad ja see on 100% finalist 5-5-st . jaa , Allika ju on võimas , kõik ju teavad ja lihtsalt võib-olla minu kui lolli , lolli raadiokuulaja jaoks peaks see , see huuk või see , see , see pauk peaks juba nagu pauk ühesõnaga minu jaoks see , see litakas , võimas litakas peaks tulema nagu varem kui 2 minuti peal , et , et aga sellegipoolest ma arvan , et see laul on hea ja ilmselt see laul saab ka edasi finaali , minu hinnangul 4 punkti 5-st . ja nüüd need kandidaadid , kes minu arvates saavad edasi finaali , nendeks on siis 100% Aalika , 100% Sissi , Carlos Ukareda , see on võib-olla nagu selline minu , minu thing , aga ma millegipärast arvan , et Linalak ja Bonzo kuidagi poevad inimeste südamesse , poevad žürii südamesse , ehk siis ma arvan , et Linalak ja Bonzo saavad edasi ja nüüd meil jääb siis üle see , kes võiks minna rahvahääletusega ja nii kurb , kui see ka poleks , ma arvan , et rahvahääletusega saab edasi Elisa . ma arvan , et Inger , Aalika , Carlos Ukareda , Sissi ja viimaseks ma paneksin puhtalt sellepärast , et , et see on ilus laul , see on eestikeelne laul ja võib-olla see meeldib ka teistele , teistele eestlastele ja ma pakun , et Linalak ja Bonzo saavad siis ka viimasena minu poolt finaali . ma ütlen teile kohe ära , et top 2 on Aalika versus Olli , siin ei ole ka mingisugust küsimust , võitjad ma ei ütle teile ma arvan , et üks võidab napilt , aga ma ei hakka ütlema , kes , kes minu arvates võidab . sellega on Eesti Laul kuulatud , ma loodan , et ma panin kõikide asjadega täppi , andke teada , kes teie arvates peaks teisest poolfinaalist edasi saama ja pange kirja ka , kes teie arvates võidab selle Eesti Laulu . nii et mis seal ikka , aitäh , et vaatasite ja olge tublid , tšau , pakaa !